Clotilde a 5 ans. Elle habite avec ses parents musiciens dans une maison perchée sur la montagne, loin de tout. Pas facile donc pour cette petite rouquine de se faire des amis. Mais Clotilde ne s'ennuie pas. Loin de là, elle a un secret. Dans sa maison, il y a un grand coffre en bois, plein de disques noirs poussiéreux, rangés dans de vieilles pochettes en carton. Clotilde, qui a grandi à côté de ces étranges galettes, a su les regarder et les écouter de plus près. Et qu'a-t-elle découvert? Les vieux disques noirs savent parler. Poussons donc la porte de cette maison et entrons chez notre amie. Clotilde, c'est mon petit nom, nous voici dans ma maison. J'y ai fait mes premiers pas, connu mes premières joies. Pas bien plus haute que 3 pommes, j'ai vu des objets hors normes, construits de façon bizarre, faisant tout un tintamarre. Violon et contrebasse, jouer une fière valse, trombone et accordéon, chanter de belles chansons. En plus de ces instruments, les disques de mes parents me chantaient tout plein d'histoires que j'écoutais tous les soirs. Préféré, pendant des heures racontées, les histoires je voulais entendre, il suffisait que je lui demande. J'aimerais vous parler de lui, mais aussi de ses amis. C'est un univers magique, plein de couleurs de musique. Dès que Clotilde sut comment marcher, elle se mit à farfouiller sous le tourne-disque du salon, déjà attirée par les belles pochettes en carton. Devenue plus grande, elle passait encore de longues soirées à les contempler, toujours éberluée par leurs couleurs bariolées. Parmi cette guirlande de disques aux pochettes fantastiques, Clotilde avait bien évidemment son chouchou, qu'elle avait appelé Gaspard. Et c'est Gaspard qui racontait de belles histoires à la petite fille, le soir, au coin du feu. Mais parfois, il confiait aussi à Clotilde combien il était difficile d'être un vieux disque noir ces jours-ci. Coucou, c'est bien moi Gaspard, je suis le petit disque noir. Il paraît que je suis démodé, on voudrait m'oublier. Moi je comprends pas pourquoi, y a vraiment de quoi rester quoi. Y a des choses que je sais faire qui ne sont plus de notre ère. Moi je crache et moi je grésille, je raconte de belles choses aux filles. Moi je crache et moi je grésille, je raconte de belles choses aux filles. Il y a longtemps les gens m'aimaient, j'étais même très convoité. Pour tout le monde
c'était nouveau, une grande chance, un cadeau. Chose nouvelle, on pouvait, grâce à moi, tout écouter. Dans sa chambre ou dans le salon, les toutes dernières chansons. Moi je crache et moi je grésille, je raconte de belles choses aux filles. Moi je crache et moi je grésille, je raconte de belles choses aux filles. Désormais tout est fini, les gens préfèrent plus petit. Il paraît que je suis trop gros, pas forcément bien costaud. J'ai une voix trop enrouée, beaucoup plus que les CD. C'est bien vrai que parfois je radote, j'oublie de chanter des notes. Moi je craque et moi je raconte de belles choses, des souvenirs et des histoires. Je suis le petit, je suis le petit, je suis le petit disque noir. Parfois, Clotilde et son papa se mettaient à danser comme des fous en écoutant l'ami Gaspard. Mais ces danses étaient devenues de plus en plus rares et les disques se sentaient abandonnés. Un soir, le papa de Clotilde rentra à la maison avec une idée en tête. Il allait se débarrasser de tous ces vieux disques inutiles en les vendant à la brocante. Sans en parler à Clotilde, il commença à préparer les disques. Quelle joie pour Clotilde de voir son papa faire à nouveau la toilette de tous ses amis. Cela faisait tellement longtemps que ces disques noirs étaient délaissés. Gaspard et Clotilde étaient ravis. Si seulement ils avaient su ce qui se tramait. Quelques jours plus tard, Clotilde avait laissé momentanément Gaspard pour aller se promener dans les bois avec sa maman, à la recherche de champignons. De retour de cueillette, en poussant la porte de la maison, elle devint soudain pâle comme la lune. Le coffre en bois contenant tous les disques noirs avait disparu. Sa maman lui expliqua que papa était parti à la brocante pour y vendre toutes ses vieilleries qu'il n'utilisait plus. C'était terrible pour Clotilde. Pourquoi son papa voulait-il se séparer de ces disques si précieux à ses yeux? Pourtant, lui aussi il les avait aimés. Lui aussi avait adoré danser sur la chanson de Gaspard, par exemple. Alors pourquoi? Simplement parce qu'ils étaient vieux et un peu bègues parfois? Clotilde en était sûre. Gaspard et les autres ne trouveraient personne pour s'occuper d'eux comme elle l'avait fait. Elle éclata en sanglots dans les bras de sa maman. Sans mes disques, sans la musique, sans Gaspard, j'aurais le cafard. Comment papa peut-il faire ça? Il les aimait au moins autant que moi. Mais musée
parlé de ma vie, il m'écoutait et Gaspard me berçait. Si papa les laisse pour quelques pièces, où finiront mes amis de carton? Qui saura les choyer comme moi? Je ne veux pas voir Gaspard finir dans un placard. Sans mes disques, sans leur musique, sans Gaspard, j'aurais le cafard. Peut-on encore leur éviter ce sort? Dis-moi, maman, est-il encore temps? Alors que Clotilde et sa maman se réconfortaient tendrement, elles entendirent la voiture de papa. La petite fille se précipita vers la porte d'entrée, puis s'arrêta d'un coup. Le coffre en bois était là, plein à ras-bord, Gaspard en tête. Clotilde hurla de joie sous le regard intrigué de son papa, qui se mit à expliquer ce qui lui était arrivé. Sur la route, il lui avait semblé entendre des voix, comme si les disques lui parlaient. Interloqué, il s'était arrêté pour réfléchir un peu. Finalement, il ne voulait pas se séparer de tous ses souvenirs. Alors, il avait fait demi-tour. La petite famille rentra donc dans la maison, les bras chargés de disques. « Ne dis rien à papa pour mon secret », chuchota Clotilde à l'oreille de sa maman, qui lui répondit par un clin d'œil complice. La petite fille posa délicatement Gaspard sur le tourne-disque. C'était reparti. Gaspard, si tu savais la tristesse que je ressentais, mais cette histoire est derrière nous, je suis heureuse d'être avec vous. On a tout fait, ma petite Clotilde, pour pas que tu vois le coffre vide. Ton papa entendait des voix, en fait nous lui parlions tout bas. Fini les soucis, à nous la belle vie. Maintenant il faut que ça swing, on chante ding dong ding. Mon papa vous souhaite à nouveau et veille à ce que vous soyez beaux. Grâce à vous, il s'est rendu compte que les disques noirs chantent mieux que quiconque. On va retrouver le tourne-disque qui fera crépiter nos musiques. Prépare-toi bien pour la Java, car vous allez danser, crois-moi. Fini les soucis, à nous la belle vie. Maintenant il faut que ça swing, on chante ding dong ding. On swing tous ensemble en famille. Pendant toi, Gaspard, tu grésilles. Papa va sortir son trombone. Déjà le violon, maman résonne. Je vais revivre de belles soirées. Je croyais tout ça terminé. Finalement c'est une belle histoire. La nocette des vieux disques noirs. Fini les soucis, à nous la belle vie. Maintenant il faut que ça swing, on chantera ding dong dong ding. Fini les soucis, à nous la belle vie. Maintenant il faut que ça swing, on
on chantera ding dong ding. Pam, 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 pam.